L'aventure de Léo le lionceau. La peur de l'eau, avec l'hippopotame, dans la grande savane, où les herbes ondulaient doucement sous le vent et où les animaux se promenaient librement, il y avait une rivière. Elle serpentait lentement à travers la savane, ses eaux claires et fraîches attirant les animaux de tous horizons, surtout lors des journées chaudes. Mais il y avait un problème. Un des habitants de la savane, pourtant très proche de l'eau, avait une peur profonde de s'y aventurer. Cet animal n'était autre que Hugo, un hippopotame bien corpulent, qui, malgré sa nature aquatique, évitait la rivière. Hugo avait toujours vécu près de l'eau, et pourtant, chaque fois qu'il devait nager, il ressentait une peur irrationnelle. Il était un animal aquatique. Après tout, il aurait dû aimer l'eau, non ? Mais non, pour Hugo, l'idée de plonger sous la surface de l'eau l'angoissait. Chaque fois qu'il approchait de la rivière, il se souvenait des vagues qui bouillonnaient et des profondeurs invisibles, et une sensation d'inconfort le saisissait. Il se contentait donc de rester au bord, se mouillant parfois les pieds, mais jamais plus. Un jour, Léo, le jeune lionceau, aperçut Hugo près de la rivière. Curieux, comme toujours, Léo s'approcha de son ami. « Hé, Hugo !» appela-t-il joyeusement. « Pourquoi restes-tu toujours là, près de l'eau ? Tu sais bien que l'eau est ton élément, non ?» Hugo tourna son regard triste vers Léo et secoua la tête. « Oui, Léo, je sais, mais je ne peux pas m'empêcher d'avoir peur. Chaque fois que j'essaye de nager, j'ai l'impression de me noyer. L'eau me fait peur. » Léo le regarda avec une certaine incompréhension. Un hippopotame, peur de l'eau, cela lui semblait étrange. Mais en tant que lionceau sage et empathique, Léo savait que chacun avait ses propres peurs, même les plus inattendues. Il s'approcha de son ami avec un sourire. « Hugo, je sais que l'eau peut sembler effrayante, surtout si tu n'as pas l'habitude de nager profondément. Mais tu sais quoi ? Moi aussi, j'ai eu des peurs et j'ai appris qu'il suffit de faire des petits pas pour les surmonter. » Hugo leva un sourcil, intrigué. « Des petits pas ?» Léo hocha vigoureusement la tête. « Oui, des petits pas. Je suis sûre que si tu commences doucement, tu verras que l'eau n'est pas aussi terrifiante que tu le penses. Tu veux que je t'aide ?» Hugo soupira. « Mais je n'ai jamais été capable de nager comme les autres. Je ne sais pas si je peux... » Léo s'assit sur un rocher près de la rive et observa la rivière qui coulait paisiblement. « Écoute Hugo, la première chose à faire, c'est de ne pas penser à tout le reste. Concentre-toi sur ce que tu peux faire maintenant. Tu es déjà un grand hippopotame et tu sais comment te tenir dans l'eau. Ce que tu as à faire, c'est juste essayer, petit à petit, de faire confiance à ton corps et à l'eau. » Hugo regarda la rivière avec un mélange de peur et d'hésitation. Mais, en voyant la confiance dans les yeux de Léo, il se sentit un peu plus rassuré. Peut-être que, juste cette fois, il pourrait essayer. « D'accord, Léo, je vais essayer. Mais je vais y aller doucement, très doucement. » Hugo se leva et fit quelques pas vers l'eau, sentant la fraîcheur de la rivière caresser ses pieds. Léo se leva également et se mit à ses côtés. « Commence par te mouiller les pattes, Hugo. L'eau est agréable, tu verras. » Hugo trempa lentement ses pattes dans l'eau. Il frissonna légèrement, mais il ne se sentit pas aussi mal à l'aise qu'il l'avait imaginé. L'eau était fraîche, mais elle ne le poussait pas de manière menaçante. Léo, avec un sourire rassurant, l'encouragea à avancer un peu plus. « Voilà, tu vois, c'est déjà un grand pas. Maintenant, pourquoi ne pas essayer de flotter un peu ?» Hugo hésita. Flotter, lui, un hippopotame, l'un des plus gros animaux aquatiques flottants. Cela lui semblait bizarre, mais Léo lui donna un petit coup d'épaule, et Hugo se laissa finalement convaincre. Il se coucha lentement sur le ventre en se laissant aller doucement dans l'eau. Au début, il sentit une grande appréhension, mais Léo lui murmura de respirer calmement, de se détendre. Hugo ferma les yeux et prit une grande inspiration,
sentant l'eau soutenir son corps. Petit à petit, il sentit une sensation agréable, presque apaisante, envahir tout son être. La peur de l'eau, qui l'avait toujours paralysé, commença à se dissiper. C'était comme si l'eau le portait doucement, avec bienveillance. « Regarde, Hugo, » dit Léo avec excitation. « Tu flottes !» Hugo ouvrit les yeux et se rendit compte qu'en effet, il flottait sur l'eau. Il avait l'impression que la rivière l'enveloppait dans une étreinte douce et sécurisante. Il se sentit plus léger et plus libre, comme si la peur s'était dissoute dans les vagues. « Waouh ! Je ne pensais pas que ce serait aussi agréable, » dit Hugo, un sourire timide sur son visage. « Tu vois ?» répondit Léo en riant. « L'eau n'est pas un ennemi. Il suffit d'apprendre à l'écouter et à se laisser porter. Et tu sais quoi ? On va encore plus loin !» Hugo, maintenant beaucoup plus confiant, suivit Léo dans des eaux plus profondes. Ils nageaient ensemble, se laissant porter par le courant. Léo montra à Hugo comment respirer calmement, comment profiter de chaque mouvement dans l'eau. Ils plongèrent sous la surface et explorèrent ensemble le monde sous-marin. Hugo découvrit un univers qu'il n'avait jamais connu. Des poissons multicolores nageant parmi les plantes aquatiques, des racines d'arbres immergées qui semblaient se transformer en labyrinthes magiques. Hugo n'avait jamais imaginé que l'eau pouvait abriter tant de beauté. « C'est incroyable !» s'exclama Hugo, émerveillé. « Je ne savais pas que l'eau cachait tout ça. » « Oui, Hugo, l'eau est pleine de surprises et de merveilles. Quand on se laisse aller, elle nous emmène dans des endroits qu'on n'aurait jamais imaginés. » Ils passèrent un bon moment à explorer le fond de la rivière, à jouer et à plonger dans les eaux fraîches. Hugo se rendit compte qu'il était bien plus à l'aise qu'il ne l'avait jamais été. La peur qu'il ressentait autrefois semblait aussi lointaine que le ciel au-dessus de lui. Lorsque le soleil commença à se coucher, Léo et Hugo sortirent doucement de l'eau. Hugo se secoua et se coucha sur le sol, heureux et détendu. Il ne se sentait plus fatigué, mais plutôt rafraîchi et joyeux. Il n'avait jamais pensé qu'il aimerait autant l'eau, mais aujourd'hui, il en avait appris les secrets. « Merci Léo. Je ne sais pas ce que je serais devenu sans toi. Grâce à toi, j'ai appris à surmonter ma peur de l'eau. » Léo sourit et se coucha près de son ami. « Tu sais, Hugo, l'eau ne doit pas être effrayante. Parfois, il suffit de commencer doucement, d'aller à son rythme, et on découvre qu'il y a tant de beauté à découvrir. » Hugo ferma les yeux, sentant l'humidité de l'eau encore sur son corps et se sentait plus serein que jamais. Il avait surmonté sa peur, petit à petit, et avait découvert que l'eau pouvait être un endroit merveilleux. Dans la chaleur du crépuscule, les deux amis s'endormirent près de la rivière, prêts pour de nouvelles aventures, sachant qu'ensemble, ils pouvaient surmonter toutes les peurs et découvrir les merveilles du monde qui les entourait.